2, 1, minä. 100 vasa 1. Läheb paremiks. 100. Vasak 0, ei. Läheb parem. 2, pikk, ei. 2, pikk, ei. 200. Vasak 2, ei. 50. Vasak 2, ei. 50. Parem poolteist, ei. Läheb vasak poolteist, ei. 150. Vasak 1, ei. 100 järgi. 1, ei. 100 järgi. Ja parem 3, ei. 20. Vasak 1, läheb parem 1. 70. Vasak 2, tugev, ei. Kruus. 2, tugev, ei, kruus, 40, parem 1, 100, parem 1, läheb vasak poolteist, 1, läheb vasak poolteist, 20, parem 2, ei, 100, nukk otse, 20, parem 1, 50, vasak 2, ülipikk, lõpp kinni, 50, vasak 2, ülipikk, lõpp kinni, 50, vasak 1, läheb nukk parem 0-ga, järgi 50, vasak 0, 150, vasak 0, 70, vasak 0, 200, vasak 0, sinna vasak 0, läheb parem 1, läheb vasak 1, vasak 0, läheb parem 1, läheb vasak 1, 30, parem 0, 100, parem poolteist, 120 järgi, paremane, vasak poolteist, läheb parem poolteist, läheb vasak 1, ei, läheb vasak 1, ei, 30, parem 1, 50, parem 1, pikk, parem 1, pikk, 50, parem 0, 1, pikk on siin. 50 parem 0, 50 vasak poolteist, tugev. 50. Vasak poolteist, tugev, ei. 50, vasak 1. Läheb parem poolteist, piduriga, läheb vasak 4. Parem poolteist, piduriga, läheb vasak 4. 100. Parem 1. 30. Vasak 0, läheb parem poolteist. Vasak 0, läheb parem poolteist. Siin on keegi välja. 50. Nukk vasak 0-ga läheb 9. 30, parem 0. Läheb 9, 30, parem 0. 70, vasak 1. Läheb parem 1. Vasak 1, läheb parem 1. Vasak 0, läheb parem 0. 0 läheb parem 0, 40, vasak 0, parem 0, 60, parem 1, pikk, 50, vasak 0, läheb parem 1, vasak 0, läheb parem 1, 100, pidur, nukk paremalt, läheb vasak 3, ära libe, siit on pidur, vasak 3, nukk on siin, 50, parem 1, 20, vasak 0, 20, parem poolteist, usu läheb vasak 1, poolteist, usu, vasak 1, 150, parem 0-ga, läheb vasak poolteist, 100 järgi, vasak poolteist, 100 järgi, parem 0, läheb vasak poolteist, 100, parem 1, 100, 100, parem 1, parem poolteist piduriga, läheb vasak 3, ära välja vaju. 70, vasak poolteist, vasak poolteist, 50, parem 1, 150, parem 1, 150, vasak 0, 200, 200, parem 1, ei, 1, ei, 150,
vasak 0 tuleb. 200 järgi. Parem 0, 150 järgi. Ja vasak 0 piduriga. Läheb parem 2, lõika pool autot, seo vasak 2 seest. Sada. Parem 2 seest, läheb vasak 2 pikk üle nuki. 20, oht, parem 2 pool, läheb vasak 2 pool, ei kivi. Parem 2 pool, läheb vasak 2 pool, ei lõika kivi sees. 20, parem 2. 100. Vasak 2 pool, läheb parem 2 kiire. Vasak 2 pool, läheb parem 2 kiire. 150. Parem 0. Parem 0. 30 vasak 1, 100 järgi. Ja vasak 2 pool kiire maha. 2 pool. 50. Vasak 1. 50, parem 2 kinni, 100, 2 kinni, 100, vasak poolteist, 250, poolteist, 250, tuleb vasak 2 pool pikk, vasak 2 pool pikk, 50, vasak 2 ja 50, parem 4 seest. Vasak 2 ja 50, parem 4 seest. 100. Nukk keskelt. 150. Tuleb vasak 2, 120 järgi. Pane teine. Vasak 2. 120 järgi. Parem 3 plus 50. Nukk vasakult, 50, kerge nukk vasak ühega seest, 100 järgi, kerge nukk vasak ühega seest, 100 järgi, alla, parem üks lõika, 50 vasak üks, üks lõika, 50 vasak üks, 20 nukk, tuleb järgi nukilt vasak üks, 100 järgi, seal parem 0, 50, parem 0 üle nuki ja pidur, 50 vasak 4 asfalt. Parem poolteist. 100. Vasak poolteist, lõpp kinni. 50. Lõpp kinni. 50. Parem üks usu üle nuki. 100. Parem üks flat. Parem üks flat. 100 järgi. Ja pidur parem 4 maha palli taha. Kruus, 50, parem 1, 20, nukk parem 0, läheb vasak 1, 70, parem poolteist, läheb vasak 2 alla, 2 alla, 70, parem poolteist pikk, lõpus pidur, 20 meetrit, vasak 3 kitsas, 100. Parem poolteist pikk. Parem poolteist pikk. 30 vasak 1. 70. Vasak 1. Ja parem 0 nukiga usu. 50 vasak 1. 200. 200. Nukilt vasak 1. Äkki viskab 100 järgi. Vasak 1. 100 järgi. 50 vasak 0. 50 parem 1 üles usu. 100, tuleb parem 0 ja 70, vasak poolteist läheb parem 2 kitsas. Vasak poolteist, nüüd on vasak poolteist, läheb parem 2 kitsas. 100, vasak 0-iga. Pidur, vasak 3 ja parem 3 palli taha. 100, vasak 0. 100.
osak 0 läheb parem 2. 0 läheb parem 2. 70. Osak 2 kinni, läheb parem 2 joon. Viiskümmend, vasak null ja viiskümmend, vasak kolm libe. Sada. Parem null. 20 vasak null ja 20 parem kaks pool. Lajab leit vasak kaks pool. Leit vasak kaks pool. 30 parem kaks. Sada. See on kaks. 100, vasak ühega. Ja parem üks. 50, vasak üks. 50, parem poolteist, 100 järgi. 50, parem üks. Parem üks, 50, parem 0. 100. Vasak 1 kiire, 70, vasak 2 pikk. 2 pikk. 50, vasak poolteist pikk. 20, vasak 0. 30, parem poolteist. Parem poolteist. 50, vasak 0, läheb parem 0 pikk. 20, vasak 0, läheb parem 0. Vasak 0, läheb parem 0, 150 vasak 0iga, lõpp üles, 50, parem 1, parem 1, 20, parem 0, vasak 0, parem 0, vasak 0, 50, parem 1, flat, alla, usu, parem 1, alla, ojoja, 100, pidur, vasak 2, pool pikk, läheb parem 2. Viiskümmend parem null. Sada vasak ühega. Ja pidur, pidur, vasak neli pallide taha. Sada. Parem null. 30, vasak üks usu, 100 järgi. Tuleb vasak 2. 30, parem 2, läheb vasak poolteist. Parem 2, läheb vasak poolteist. Ja 20, parem 3, tugev. Parem 3, tugev. 20, parem 2, flat. 150, finish.